Okei, tere päevast, siis me vaatame minu Markuse Arvuti Meelelahutus videot, miks see on nii suur. Ubuntul. Selleks, et me saaksime käivitada Ubuntu, me kõigepealt lülitame telefoni välja. Ja Ubuntu ei ole minu põhiline OS, aga kasutan seda dual boot'imisele. Nüüd kui ei tea, siis Ubuntu Touch on projekt, mis muudab teie telefoni sama võimsad nagu Ubuntu lauaarvuti. Saad isegi telefoni ühendada lauaarvuti mingi monitoriga ja siis nagu täiesti telefoni jõul arvuti. Aga nüüd me käivitame Ubuntu. Seal nagu vahetades totinuppu ja siis hoides helilugevuse tugevdamise nuppu. Ja nüüd on meil selline menüü, kus me saame valida enda arvumi. Ja seal on rutitud selle jaoks. Ja me käivitame Ubuntu Touch'i. Me läheme Google'i logo, aga mitte enam kauaks. Võtan parem valgustuse maha, sest nii on palju parem. See on mu telefon täiesti. Ja see on Ubuntu siin sees. Nii et selline näeb välja Ubuntu Touch lock screen. Ja selline siis OS on. Siin on minu äpid. Siin on isegi pood. Nii et vaatame, mis siin on. Meil on telefonirakendus, mis lööda, kuna mul ei ole SIM-kaart sisestatud. See on jah minu teisttelefon. Markuse Arvuti Meelelahutus videote jaoks. Messagingi, kontaktid, kaamera, brauser ja kell. Internetti me saame, sest meil on wifi. Nagu te näete siin. Wifi. Ja me läheme brauserisse. Ja hakkame kasutama Ubuntu Touch'i. Mis oli selle wiki, Ubuntu wiki. Nii et nagu te näete, siis Ubuntu Touch on selline on Ubuntu. Suva brauseri. Järgmisena on meil kell. Väga põnev. Nii et see on meie kell. See, mis seal ääres on sekundiseer. Kui teid ei tunne analoogkella. Samuti on meil kaamera, mis muu seas töötab. Mitte väga ideespidi. See on mina siin pimeduses. Okei, valgus paistab tagant ja okei, see on kaamera, et me ei saa eriti praegu kasutada. Meil on selle rakenduse ma laadsin alla Ubuntu poest. Ja ma näitan, milline on Ubuntu pood. Näeb välja nagu tavaline Ubuntu pood, aga see on tegelikult
teistsugusem pood. Nii andeks. Meil on Uno, Switch, igasugused mängud, asjad. Mõtlesin, et ma läheks näiteks, ma ei tea. Ei teata, kui nuub ma olen, ma ei tea, solitaaris. Aga siis läheb kohe. Ja siin me oleme solitaariga. Ma tõmban solitaari alla. Parim mäng maailmas. Ja minu Tahvelarvutis sain parandusest ära. Ma ei hakka praegu ütlema, mis sellel viga oli. Ma räägin seda hoopis teises videos. Toretavasti. Ja see läheb välja nagu tavaline Ubuntu installimine. Täiesti normaalne. Nii et me avame selle. Nii et siin on solitaar. Nii et kaameraga ma ei oska seda mängu mängida. Ära pane automaatselt minu eest valesse kohta. Päriselt. Nii et siin on solitaar, ma ei viitsi eriti mängida. Kalkulaator. Me oleme siin väga kasulik arvutis siin. Näiteks kui me liidame kõik enda vaatamiste arvud ja jagame selle 69, saame vastuseks sellise numbri. Sulgeme igasuguse muu jama. Et meil oleks ainult scopes. Siin on kalender. Väga põnev. Nii, edasi me vaatame Deko oma isand tööle. eBay me ei vaata ja Amazoni, sest ma ei ole mitte midagi osta ja sellepärast me seda ei vaatagi. Facebooki isiklikel põhjustel me vaatame dropping lettersit, mida ma ei oska. Okei, ma sakin siis mängus. Ma ei oska seda mängida. Ja meil on üks drives, mida mul tegelikult ei ole. Vaadake. Me saame siin managida asju. Vaadata, mida
meil on failihaldur. Märk. Ma saan kertada igasuguseid asju. Oh, that's how you agree. But whatever, ma ei tea, kuidas seda kasutada. Shorts, Sudoku. Ma vihkan seda mängu. Mitte sellepärast, et ma ei oska, aga ma ei viitsi seda mängida. Teine, üks minu lemmikkesklusi selles programmis, ma tahan näidata. Ja teate, mis see teeb? Taaskäivitab seadme. Nii et ma arvan, et selles kohas me jätame video poole. Nii et oorake järgmist osa. Ja raadame.